Bonjour bei Miersch TV op dësem 15. Juli, ee ganz schéinen Dag am Kalenner vun den Schüler an dem Léierpersonal. Si ginn spéitstens haut an déi wuelverdéngten Summervakanz a Miersch TV wënscht hinnen alleguerten dann och zwee ganz flotter Méint. Mir kucken haut fir unzefänken op d'Festivitéiten vun Nationalfeierdag zréck, een Dag deen zwar wéi ëmmer vill Leit ugezunn huet, mee wat d'Wieder ugeet een Dag deen zum Deel an d'Waasser gefall war. Ech selwer konnt deen Dag ausnahmsweis net derbäi sinn a leider gouf et en Problem mam Mikro, sou dass mer eis dëst Joer mussen mat engem Reportage mat just Biller zefridde ginn. Kee Freedefeier, mee vill Freed gouf et dann och um traditionelle Summerfest am Kannerduerf. Nieft dem gewinnten flotten Programm fir Grouss a Kleng gouf et dëst Joer awer nach een extra Bonbon oder besser gesot en Kuch. Et gouf nämlech Gebuertsdag gefeiert am Mierscher Kannerduerf, deen 55. schonn. eng extra Gebuertsdag. Kannerduerf ass 55 Joer al an et ass eng grouss Traditioun hei seit de Gebuer vum Kannerduerf fir eng Summerfest ze maachen. Da benotzen der natierlech déi Opportunitéit fir kënnen grouss mat eis Kanner, mat eise Publikum haut feieren. Mierkt een ëmmer, dass et vun de Kanner fir d'Kanner ass. An ech mengen, dat ass ee Konzept, wou Dir Iech ëmmer trei bliwwe sidd an et spiert een, et spiert ee wierklech vum éischte Moment bis, bis dann herno deen, dee leschten, wéi, wéi flott dat ukomm ass a wéi jiddweree seng, säi Pleséier hei huet. Gutt, fir nach eng Kéier e grousse Merci un d'Kanner duerfir déi gutt Zesummenaarbecht an eng Kéier Félicitatiounen fir déi lescht 55 Joer an awer och da fir déi lescht, déi elo hei an der Verantwortung ware fir deen, fir dee schéine Parcours an déi gutt Entwécklung. Haut hu mer den Thema Zirkus gewielt. Firwat? Well de Zirkus jo ganz vill Kultur vermëttelt, wéi Konscht oder Musek oder Sport. Well de Zirkus och voll Faarwen ass an al Kanner an Erwuessener kënnen sech do erëmfannen. Dat ass och wat mir an eise pedagogesch an therapeutesch Prestatioune ubidden, Sport, Kultur, Musikotherapie, Konschttherapie, dass eis Kanner sech kënnen oder Jugendlech sech kënnen anescht äusseren. Mir hunn ganz, ganz vill Service-Cluben an net nëmmen Rotarien, déi eis hëllefen, vill Benevollen och. Eis Mataarbechter natierlech an och eis Kanner a Jugendlecher, déi derbäi sinn haut an déi vill mathëllefen. Also d'Kannerduerf ass e flotte Konzept. Säit 68 vun eng Spirit of Family, vun Kanner déi äis brauchen. An wéi mir awer och méi grouss ginn, wéi mir och äis expandéieren hei am Land, dat heescht dee ganz Volet SOS Famille verbreete mer, moderniséiere mer elo, dat si äis zukunftlech Projeten. Mir si verwinnt, mir hunn eng grouss Ënnerstëtzung, mir schaffe vill zesummen a mir sinn an de Gemeng integréiert. Eis Kanner ginn an d'Associatiounen, si schwammen hei, si ginn hei an d'Schoul. Mir sinn eng Duerf am Duerf, fir si ze schützen, awer hei zu Miersch an net nëmmen. Heute ist dein Geburtstag, darum feiern wir. Alle deine Freunde freuen sich mit dir. Alle deine Freunde freu. Könnt ihr das mitklatschen? Wie schön, dass du geboren bist. Wir hätten dich sonst sehr vermisst. Wie schön, dass wir beisammen sind. Wir gratulieren dir, Geburtstagskind. Och vun dëser Plaz aus nach eng Kéier alles Guddes fir den Gebuertsdag an och de Kanner aus dem Mierscher Kannerduerf natierlech eng ganz schéin Summervokanz. Miersch TV ass nach net an der Vakanz, dir wësst zu Miersch do ass ëmmer eppes lass, dofir kucke mer Enn Juli mol nach zréck op den Schlassmaart zu Pëtten an och op d'Braderie vun der Union Commerciale. Fir haut soen ech iech villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.